Hola, ¿cómo están? Bueno, en este video vamos a hablar de un spoiler de la serie BL Black, así que diciendo esto, comenzamos. Pero en ese momento no tenía nada que perder, incluso mis zapatos no combinan. ¿Qué podría perder? Mi orgullo, mi ego, no me queda nada, desde que me alejaron de Anue. Mi orgullo, mi ego, no me queda nada, desde que se cortó la línea con Anue. No pretende ser un padre que aprecia tanto a su hija cuando acabas de conocer a Nguyen, casi al mismo tiempo que yo. Señalé la cara de Che. Todos aquí nos obligaron a separarnos. Cada uno hacía lo que le hacía sentir bien. A nadie le importa cuánto sufría a Nguyen. No hables, eres una extraña para nosotros. Sí, pero soy el extraño que más ama a Nguyen. ¿A Nguyen ha sido feliz alguna vez en su vida? Su madre la dejó con su abuela desde que nació. Su padre ni siquiera sabía que ella existía. Anuén tuvo que usar una máscara durante toda su vida. Tenía que fingir ser feliz. Tenía que fingir que estaba bien crecer con su abuela. Sin tener, sin haber tenido padres. Pero en realidad ella estaba sufriendo mucho. ¿Alguien ha notado alguna vez eso? Y tú, yo fui quien escuchó su estrés cuando su abuela le empujaba a hacer cosas. Nunca ha tenido la libertad porque su abuela tenía miedo de que ella tomara el camino equivocado como su madre. Su abuela tenía miedo de conocer un hombre como su padre. Al final no tenía amigos, así que tenía que venir a verme todas las noches. Señalé a Pienfa y luego a Che. Quería que reconsideraran cuánto sabían sobre su hija. Ambos quedaron atónitos, pero no querían admitirlo. No culpa a su abuela por presionarla. No me eches toda la culpa, sí. Eso no tiene nada que ver con lo que pasó que Anuen está es un hospital. Si alguien tiene la culpa eres tú. Si Anuen no te hubiera conocido, su vida no tomaría este camino. En ese momento incluso Pienfa perdió el control. Normalmente ella era muy razonable. Pero ahora ella me culpó. Se me cayó todo encima y tuve que preguntar: ¿Qué tan mala soy? ¿No soy digna de Anuen? ¿eh? ¿Solo porque soy mayor y una mujer? ¿Eso es todo? ¿Y ustedes dos son dignos de mí? Check, ¿por qué querías tanto casarte conmigo? ¿No fue porque soy perfecta en todos los sentidos? ¿Y tú, Pien Fa, estabas enamorada de mí? ¿No es porque soy mejor que las demás? Entonces, ¿por qué cuando Anuen me ama no puede ser así? Caí al suelo y lloré. ¿Qué locura es esta? ¿Qué hice mal? No he hecho nada malo en mi vida. Todo estuvo bien. ¿Por qué todos tienen que separarnos? Kung Nuen bien fama, me miró. Mientras que Chek miraba hacia otro lado frustrado. Nunca he sido feliz en esta vida hasta que conocí a Anúen. Nunca pensé que podría amar a alguien. Dentro de mí hay espacios en blanco por todas partes. Lo que sea que vertí o intenté llenarlos, nunca se llenaron. Estoy vacía por dentro, completamente sola. Me golpeé el corazón cuando decía que nunca había amado a nadie como a Nuen, hasta que Núen llegó a mi vida. Aunque es extraño, cada día que la veo, los espacios en blanco dentro de mí. Se van llenando poco a poco hasta que ya no estoy vacía. En todo este mundo, sola Númen podría hacer eso. Me decía todos los días que había alguien a quien realmente podía amar. Entonces, los factores externos, como tu familia, nos separan y simplemente me van a culpar por esto, porque no se culpan unos a otros por intentar separarnos. Y eso es lo que llevó a esto. ¿Por qué no se culpan por no haber sido unas buenas personas? Si hubiera sido una buena madre, no habría tenido que buscar a nadie más. ¿Y tú por qué no te culpas por no haber sido un buen padre? Entonces ella tuvo que buscar una figura paterna. ¿Por qué no te culpas por ser una persona tan baja? ¿Y tu abuela? ¿Sabías que Anuen necesita encontrar su zona de confort? Anuen también lo es todo para mí. Yo era el único el que hablaba mientras los demás me escuchaban en silencio. Miré a todos y puse mi mano y mi corazón para suplicar como nunca antes lo había hecho. No tenía algo en mí. Quería pedir amabilidad. Por favor, no nos separen. Cuando nos calmamos decidimos sentarnos en silencio en lugar de gritarnos el uno al otro. Ya no nos estábamos señalando con el dedo. Finalmente estábamos actuando como adultos aunque todavía estábamos furiosos, sabíamos que lo que estábamos haciendo no con conduciría a ninguna parte. El médico salió de UCI para decirnos el estado de Anuen. Es bastante grave. Dos costillas rotas, y debido a que estaba en el asiento trasero sin usar el cinturón de seguridad, también sufrió una lesión cerebral. No era como el programa donde el médico le decía a todos que se prepararan para lo peor. Aún así, fue desalentador para todos. Ninguno de los dos se sintió mejor. Además, en el estado de Anuen, descubrimos que el accidente se produjo porque el auto que iba adelante cambió de carril y se salió de la carretera para evitar atropellar a un perro. El taxista en el auto de Anuen entró en pánico, cambió de carril y también cayó al costado de la carretera. Parecía que el conductor del auto que iba delante también estaba en coma. Pero estábamos demasiado agotados para intentar encontrar al responsable del accidente. Solo queríamos que anúen saliera sana y salva. El médico regresó y se fue después de más de seis horas. Aunque todos estábamos agotados, la apariencia del médico al salir del quirófano era como la de un ángel enviado por el cielo. Todo salió bien. Como la paciente es joven, se espera que se recupere rápidamente. No hay nada de qué preocuparse. Nos sonreímos el uno al otro tan pronto como supe que Anúen estaba a salvo. Caí, lloré, a pesar de que nunca había mostrado mi, mi debilidad a nadie, ni siquiera a mi propia abuela. Todo está bien. No te culpes con Nue, bien fa, quien mejor me conocía, y probablemente era quien estaba enojada conmigo se acercó para inclinarse y tomar mi mano Anun está salvo ahora deberías estar feliz no debería haberla lastimado es mi culpa sí es gracias a ti Che todavía estaba lleno de resentimiento me miró enojado ahora que sabes que Anun está salvo ya no hay razón para que estés aquí no hables tanto tú también eres un extraño la voz de la abuela Danuen era autoritaria. Esto hizo que Che, que me estaba amenazando, dejara caer la mandíbula. Le tenía miedo por su culpa pasada. Sobre este spoiler, por favor, si usted video dale me gusta, suscríbanse. Bye bye.